Bugünki yayınımızda biz Qırım medeniyetiniñ körümli tedbiri, sentâbrniñ altı-on künleri Yalta şeerinde endi sekizinci kere keçirilgen Şarq bazarı etnik festivaliniñ sana ve perde artındaki tafsilâtlı vaqialarnı aydınlatacaqmız. Öz medeniyetini taqdim etken sanatçılarnıñ arasından ğalebe ve esas Gran-pri qazanğan yırcınıñ adını bilmek içün yayınımıznıñ soñuna qadar bizim ile oluñız. Merabanı sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun! Quçaq-pıçaq tolu selâmlarnen nevbetteki yayınımız ile siziñ uzurındamız. Bugün bizimki programmamız Qırımnıñ eñ dülber şeerlerinden biri ve eñ hoş duyğular bağışlağan Yalta şeeriniñ seyahatları ile keçirilmektedir. Lâkin bugünki yayınımız pek hususiy olacaq, çünki biz bugün daa çoq ve zengin teessuratlar qazanacaqmız. Bu künler devamında, yani üç kün devamında Qırımnıñ Yalta şeerinde büyük Şarq bazarı adlı etnik festival keçirilmekte. Bu festival endi bütün dünyağa belli oldı, çünki endi sekizinci sefer keçirilmekte. Amma sekiz yıl evel birinci sefer vekiller yalıñız üç memleket ve devletten oldı. Lâkin sekiz yıl keçken soñ endi yigirmiden ziyade memleketniñ vekili, yani otuzğa yaqın iştirakçi öz ustalığını ve bilgilerini numayış etecekler. Yalta şeeriniñ neşe ve hoşnutlıq bağışlağan avası ve küneşi ile er insannıñ gönlüni meftün ete bile. Uçsız-bucaqsız kibi körüngen ve bir çoq sırlarnıñ saibi olğan Qara deñiz, yengil yelçikniñ ohşayıcı ava dalğaları, yalıda raatlanğan insanlarnıñ ğam-kedersiz ve küler yüzlü olğanı ömürge ayrı bir aenk bağışlay. Ve tamam böyle yerler, sanat ve medeniyet ile bağlı çoqtan-çoq keçirilgen ve ileride de keçirilecek tedbirler içün lâyıqtır. Şarq bazarı halqara televizion yarışması zemaneviy yüksek keyfiyetli televizion mahsulatıdır. Festival keçirüviniñ esas maqsadı, şarq ve ğarp halqları muzıkal sanatlarınıñ teşviqatı ve sanatçılarnıñ destegidir. Eñ dinamik kenişlegen, inkişaf etken yarışmadır Doğu Avropada. Er kes bizge kelgen özüñ temsil etken devletniñ, ülkesiniñ temsil ete ve o ülkeniñ tilinde o ülkeniñ yırlarını yırlay. Onıñ içün bizde biz biznen bir kimse rekabet etemey, rekabet etmey ve bizim festival, inşallah, sağ olsaq, ösecek ve devam etecek. Bu yıl ise endi sekizinci kere keçirilip, bütün dünyadan estrada ve folk üslübinde icra etken sanatçılarnı birleştirmekte. Olarnıñ arasında sağlam rekabet, aynı zamanda dostluq ve medeniy bağ-alâqalarnıñ pekitilmesini teminley. Yırcılar kendi milletine mensüp olğan libaslar ile çıqışta bulunıp, etraftakilerni milliy medeniyet ile tanış eteler. Bunıñnen birlikte al-azırda aktual olğan folk üslübini de ziyade teşviqat eteler. Bundan da ğayrı, mezkür yarışmada tecribeli ve adları endi belli olğan vokalistler, artistler de çıqışta buluna. Er yıldan biz deñişemiz, deñişmek kerek. Bu yılda da sahna başqa olacaq, iştirakçiler de bizim başqa olacaq. Daa daa er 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 ülke özün özünde öyle bir seçimler yapalar. Olar da yıl yıldan bu seçimleri daa yüksek seviyede keçireler. Çünki men bilesem, bu yılda da biz bizim seyircilerimizni quvandırıq güzel bir böyle festivalnen. Adet üzre yarışta 16 yaşını toldurğan yaş yırcılarnıñ iştirak etmege aqqı bar. Festivalniñ esas hususiyeti, halq yırları zemaneviyleştirilgen usulda taqdim etilmek kerek. Niayet, sabırsızlıq ile beklenilgen künler yetip keldi. Şarq bazarı festivali endi sekizinci sefer özüniñ musafirçen qapılarını açtı. Bu sene 22 ülkeden otuzğa yaqın yırcı öz ustalıqlarını numayış eterek, seyirciler ve teşkilâtçılar içün aqiqiy bayram avasını asıl ettiler. İştirakçilerni ve musafirlerni Özbekistan tedaviylenüv evinde yerleştirdiler. Şimdi daa biri-birini tanımağan yaşlar tezden eñ eyi dost sırasına qoşulacaqlar. Biz de festival müitini is etmek ve iştirakçilerniñ duyğularını bilmek içün olar yaşağan yerge yol aldıq. Endi qayd etkenimiz kibi, Şarq bazarı festivali üç kün devamında keçirilecek. Lâkin iştirakçiler sanağa çıquv nevbetini, kününi ve saatini bilmek içün sıralama tedbirinden keçecekler. Ve bu sıralama yigirminci asırnıñ başlarında bu yerlerniñ saibi olğan soñki Buhara emiriniñ park abidesindedir. Biz de bu sıralama tedbirini seyir etip baqayıq. Mezkür saray 1924 senesinden itibaren Sovet Birligi zamanında meşur olğan sanatoriy olaraq faaliyet kösterip başladı. Ve bu künge qadar alâ da insanlar bu yerge çeşit dertlerine deva tapmaq içün keleler. Şifalı ava, ayrette qaldırğan türlü çiçekler ve yeşillikler em maneviy, em beden sağlığını bağışlamaqta. Kezer ekenmiz, parkta yigirminci asırnıñ başlarından berli saqlanıp qalğan camige rast keldik. Lâkin o, evel zamanlarda tedaviylev tedbirlerini keçirmek içün hızmet etken olsa, al-azırda perişan bir aldadır. Şarq bazarınıñ birinci künü sanağa çıqacaq yırcılarnıñ sırasını bilmek içün bizler de saylav tedbirlerinde iştirak ettik. Teşkilâtçılar festivalniñ şartları ve ketişatı aqqında tafsilâtlı şekilde ikâye ettiler. İştirakçilerniñ sayı raqamını belgilegen qırımtatar nağışlarını aks etken kiçik ediye savutlarıdır. Bir baqıştan adiy raqamlar, faqat sanatçılar içün o sınama işaretidir. Elbette eyecan duyula ve birinci olıp sanağa çıqacaq Moldova vekili Kristina Vılkov 16 yaşında olğanına baqmadan, çıqışına azır olğanını bildirdi. İşte saylama tedbirleri keçirildi ve köremiz ki, birinci sanını Moldova memleketiniñ vekili Kristina hanım qazandı ve Kristina birinci olıp sanağa çıqacaq. Zdravstvuyte, Kristina! Meraba, Kristina! Biz sizni hayırlaymız. Bir taraftan bu şerefli bir al, diger taraftan kendi memleketiñizni birinci olıp taqdim etmek büyük mesüliyetliktir. Duyğularıñız nasıl? Kerçekten aytsam, çoq eyecanlım. Bizim memleketimiz ufaq olsa bile, bu festivalde onı büyük ve zengin ülke olaraq taqdim etmek isteyim. Siz nasıl yırlarnı ve ne aqqında icra eteceksiñiz? Birinci yır moldova tilinde halq yırı olacaq, onıñ üslübi pek meraqlı. Başqa bir şey aytmaycam, sürpriz olsun. Qırımnı taqdim etecek, körünişi zarif ve ğayet yaş körüngen, lâkin endi bayağı tecribesi olğan Aziza İbragimovağa 26 raqamı qısmet olğan. Azizanıñ endi ukrain ve rus tilindeki yırlarından ibaret olğan diski bar, şimdi ise aynı böyle qırımtatar türkülerinden tertiplengen albom aqqında arz ete. Şarq bazarı festivalinde Qırımnı yaş, acayip ve istidatlı yırcı Aziza İbragimova temsil etecek. Ve bizge Azizanıñ adı endi belli, çünki o, bütün dünyada meşur olğan ve aynı zamanda Ukrainada keçirilgen X-Factor yırcılar konkursında iştirak etti. İşte, Aziza, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sen bu festivalniñ künlerinde nasıl yırlarnı icra eteceñ? Men bir zamanlarda Sabriye Erecepova yırlağan eski halq türkülerini taqdim etecem. Lâkin olarnı zemaneviyleştirilgen şekilde, biraz diger üslüpte icra etecem. Yani men is etkenim kibi, insanlar da aynı menim fikirimde olğanını ister edim. Bu Şarq bazarı festivali şahsen seniñ içün nedir, nasıl emiyetke malik ve nasıl yerni tuta ve sen endi kimlernen tanış oldıñ, nasıl teessuratlarnı qazanmağa bekleysiñ? Восточный базар для меня. Şarq bazarı festivali menim içün kerçekten de şarq qoqusını añdıra, eyilik, şırnıqlıq timsalidir. Men bir qaç diger yırcılar ile endi tanış oldım ve olar da biri-birine destek qolunı uzatqanını, küler yüzlü olğanlarını kördim. Men pek memnünim. Türkiyeni temsil etken daima şeñ yüzlü Deñiz Bursalı da icra etecek yırları aqqında ikâye etti. Şimdi bizim yanımızda Türkiyeniñ vekili ve Şarq bazarı festivalinde iştirak etecek Deniz Bursalı bulunmaqta. Körgeniñiz kibi, acayip dülber ve istidatlı qız. Biz de bir-eki sual bermek isteymiz. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Yani siz bu etnik festivalinde nasıl şarkılarnı icra eteceksiñiz? Teşekkür ediyorum öncelikle. Ben de Türkiye adına geldim. Burada kendi branşım pop müzik benim. Pop ülkelerini en iyi şekilde temsil etmek, buradaki bu kültürel atmosferi paylaşmak. Çünkü burası için çok önemli bir yarışma, Şark Pazarı yarışması. Bundan soñ ise sanatçıların episi azırlıq körip, Yalta şeerindeki Yubileynıy adını taşığan kontsert salonına yol aldılar. Bizler de artta qalmadıq. Birinci künüñ yarışına qadar eki saat vaqıt qaldı. Elbette, em teşkilâtçılar, em iştirakçilerniñ özleri pek eyecanlılar ve olar sabırsızlıq ile sınav daqqasını bekleyler. Soñki azırlanuvlar, ses, mikrofon ve diger tehnik aletlerniñ teşkerilüvi. Biz ise perde artına kirip, daima gizli tutulğan saifeler ile açmağa tırışıp, iştirakçiler ile subetleştik. Yaş yırcılar azırlıq körip, seslerini sınap baqalar, sanadaki keyfiyetli yapılğan dekoratsiyalar yerleştirile, sınavnıñ birinci aqşamına qadar sayılı daqqalar qaldı. Privet, меня zovut Saşa Nemo, ya iz Meraba, Belarusi, menim iz adım Minska. Saşa Nemo. Festival Men Vostocnıy Aq bazar, ya Rusiyeden, представляю Minsk песню şeerinden keldim. Цыганка. Şarq Это bazarı песня yarışında о том, men как Çingene yırını однажды icra etecem. молодому и Onıñ mündericesi талантливому böyledir. певцу Zamanlarnıñ birinde çingene istidatlı ve icadiy bir yırcınıñ falını baqıp, oña sanada uzun ömürler olacağını işandırdı. Men bu yerde bu qadar sıcaqlıq olğanını beklemegen edim. Yarışmacılar arasındaki rekabet iç duyulmay. Er bir memleketniñ vekili içün biri-biri ile tanış olmaq büyük quvanç bağışlay. Men Qırımda ve umumen Ukrainada birinci sefer bulunam. Festival acayip müitte keçirilmekte. Ve ileride de Qırımnı ziyaret etecegime ümüt etem. Men yırımnı hindi tilinde icra etecem. Hindi, Hindistannıñ devlet tilidir. Özüm de Hindistanda çoq olam, onıñ medeniyeti ile yaqından tanışım. Buña ailep bar, menim ömür arqadaşım hindistanlı. Qayd etmek ister edim ki, böyle yüksek seviyede yarışma pek az keçirile. Teşkilâtçılarğa çoqtan-çoq teşekkürler bildirmek isteyim. Men atta böyle sanağa çıqacağım aqqında arz bile etmegen edim. Er şey çoq güzel. Körüne ki, iştirakçilerniñ episi istidatlı, uzmanlardır. Niayet, çoq beklenilgen yarışma başlandı. Festivalni alıp barğan üç uzman arasından, tamırları Qırımdan olğan ve al-azırda Türkiyeniñ TRT televizionında haber sunucısı olıp çalışqan belli aktör ve professional alıp barıcı Erkan Tarhandır. Türkiyeden geldim. Qırımda bulunmanın ayrı bir mutluluğu var benim için. Çünki annem Qırım Tatarı. Dedemin dedesi Qırımdan büyük sürgünde Bursa'ya gönderilmiş. Ama tabii anneme Qırım'a gideceğim zaman gözleri doluyor. Yıllar önce buradaki yaşadığı yerleri belki hatırlıyor. Ve buna bağlı olarak burada kim var kim yok yıllar geçtiği için hatırlamıyor. Çünkü benim annem 75 yaşında 80 yaşına yaklaştı. Tabii ki yıllar geçtikçe sağolunuz, akrabalardan da uzaklaşıyorsunuz. Kırım'ı gönlünde yaşatıyor. Ben Türkiye'den annemin kucak dolusu seni de göndermiş olayım böylece. Birinci yarışma kününiñ şartı, eski yırlarnı zemaneviy çalışma tarzında icra etmektir. Jüri azaları ise seslendirmeden kendi qayd ve yazuvları ile finaldaki yerlerni qazanacaq yırcılarnıñ adlarını tasdıqladılar. İşte, Şarq bazarı etnofestivaliniñ ekinci künü bugün daa hoş ve daa eyecanlı sürette olıp keçmekte. Çünki bir taraftan iştirakçiler bu aqşam serbest mevzuda, yani olarıñ göñüllerine ve canlarına daa yaqın olğan türkülerni icra etecekler. Diger taraftan ise jüri azaları finalğa çıqacaq insanlarnıñ adlarını aynı bu aqşam gizli sürette belgileycekler. Biz de, sayğılı dostlar, bu vaqialarnı taqip etip, mıtlaqa sizge de taqdim etecekmiz. Yarışmanıñ ekinci künü iştirakçilerni biraz sakinleştirdi. Er kes tanıştı, şaraitke alıştı. Bu künniñ esas şartı, istegen mevzudaki yırlar olsa, demek, sanadan çeşit janrlarğa ait ve em dünyada meşur olğan, em de pek belli olmağan türküler eşitildi. Aqşam devamında çoqusını ayrette qaldırğan ve göñül tellerini tepretken Çeçenistan vekili, 16 yaşını toldurğan yem-yeşil ve biraz kederli közler saibesi Zareta Camalhanova oldı. Çeçenistandaki Medeniyet nazirligine yarış aqqındaki mektüp keldi. Bir insannı yollamaq kerek oldı. İşte, meni seçip, azırlap, çoq yardım ettiler. Yarışmanıñ ekinci aqşamını çıqışları ile türkiyeli yırcı Günay ve qırımtatar estrada yırcısı Güzel yaraştırdılar. Ben ilk Vaştosnıñ bazarı degen festivalin ilk 2005 yılındaki festivale katıldım. Qırımtatar şarkısı, yırı diyelim, eseriyle Boztorğayla Grand-pri olmuştum. Ondan sonra da er yıl burada davet edildi. Çoq defa konserlerde oldum ve o festivalde dört sene jüri oldum. Для начинающих исполнителей это очень большой шанс. Öz icadiy yolunı başlağan yırcılar içün bu kibi yarışlar kendilerini köstermek, numayış etmek, diger insanlarnen tanış olmaq ve tecribe qazanmaq içün büyük bir imkândır. Sana artındaki ayat da pek meraqlı. Bir kimse pek sabırlı olıp tura, belki de yalıñız tış körünişten, digerler ise özlerini tutalmay sabırsızlıqnen sanağa çıqacaq saniyelerni bekley. Körgeniñiz kibi, sayğılı dostlar, arqamızda sanada eyecannıñ ve kerginlikniñ eñ yüksek seviyedeki noqta. Sanatkârlar sanağa çıqıp öz istidatlarını numayış eteler. Ve kerçekten de jüri azalarına bugün büyük ve mesüliyetli vazife tüşti, büyükten-büyük iqtidarlar arasında ğalipni seçip almaq kerek. Biz de bu daqqanı sabırsızlıq ile bekleymiz, çünki üçünci künde, finalda, ğalipniñ aydınlatmasına pek az vaqıt qaldı. Şarq bazarı etnofestivaliniñ ekinci künü biraz raatlıq müitinde keçirilgenine baqmadan, üçünci aqşam eyecan dalğasını tekrar tepretti. Çünki endi finalğa çıqqan 20 şahsnıñ adları da belli oldı. Biz endi sabırsızlıq ile birinci, ekinci, üçünci derecedeki ğaliplerniñ adlarını ve niayet Gran-pri qazanacaq insannıñ adınıñ belgilenmesini bekleymiz. Üçünci kün, yani final yaqınlaştıqça, salon tışındaki toplanğan seyircilerniñ sayısı da ep arttı. İnsanlar bu aqşamnı sabırsızlıq ile beklediler. Bizge kelecek senedeki festivalge qadar quvanç bağışlaycaq duyğular ve teessuratlarnı qazanmaq ümüt etemiz. Men endi eki kün seyir ettim. Bugün kene keldim. İştirakçilerni pek begendim. Körüne ki, olardan çoqusı pek istidatlı. Men keldim bu festivalğa seyir etmege, bizim eñ birinci bizim qırımtatar yaş qızçığımızğa seyir etmege. Pek ğururlanam. Ya priyehala s Kazahstana. Men bu festivalge mahsus Qazahistandan keldim. Siziñ vatandaşıñızğa, bizde Qazahstanda belli olğan, istidatlı ve güzel ses saibesi Aziza İbragimovağa qol tutmaq isteyim. Lâkin o finalğa çıqmadı ve qırımlılar oña destek köstermegenleri meni kederlendirdi, çünki kerçekten de çıqışı muvafaqiyetli oldı. Üçünci aqşam büyük simfonik orkestr tarafından klassik eserlerniñ icra etilmesinen başlandı. Soñra ise daa bir mesüliyetli adise, yarışmanıñ Türkiyeniñ TRT Avaz televizionı vastası ile canlı şekilde yayınlanmasıdır. Bu festivalni beş memleket, Türkiye, Aqrusiye, Moldova, Qırğızstan, Qazahistan kibi ülkelerniñ çoq millionlı ealisi köre bildi. Şarq Pazarı şarkı yarışmasına biz TRT olaraq dördünci yıl iştirak ediyoruz. Buradaki organizasyon komitesi ile birlikte çalışıyoruz. Bizimle beraber birlikte çalıştığımız diğer kanallar da bu yarışmayı veriyor. Yarışma düşünce olarak çok güzel. Aynı dilden, aynı bölgeden olan insanlar birbirleriyle yarışıyorlar ve hoş bir ortam ortaya çıkıyor. Bu tür yarışmalar bütün Türk vatandaşlarımızı, aslı Türk olan insanlarımızı bir araya getirmesi, birlikte olması ve müzik dostluk ve kardeşliktir. O şekilde hepsi bir araya geldikleri için biz mutlu oluyoruz. İştirakçilerniñ çoqusı öz memleketiniñ milliy qıyafetini taqdim eterek, çıqışlarında kendi milliy özgünlikleri aqqında da malümat bermek istedi. Seyirciler de bunı köz ögüne tutaraq özcesine qıymet kestiler. Qayd etmek kerek ki, jüri azalarına qolay olmadı. Znaçeniye takih festivaley ogromno, no. Bu soy yarışmalarnıñ emiyeti qocamandır. Biz, misal olaraq, Qırğızstan, Qazahstan, Azerbaycan, Poloniya ve belki de Çehiya kibi memleketlerniñ vekilleri ile siyrek körüşemiz. Eger evel zamanlarda bu ülkeler aqqında çoqça bilgen olsaq, şimdi ise olar biraz çette qala. Keçken senege nisbeten iştirakçilerniñ icadiy seviyesi daa yüksek. Finalğa keçecek insanlarnı seçip almaq biraz qıyın oldı. Şu 20 iştirakçige ait qarşı fikirler olmadı. Finalğa çıqqan 20 insandan er birisi içinden ğalebe aqqında arz ete, eyecanlanalar, lâkin güzel keyfte olğanını köstermege tırışalar. Yarışmacılardan soñ belli artistlerinden musafir olaraq sanağa Qırımda nam qazanğan artist Elzara Battalova, Günay ve digerleri çıqtılar. Lâkin seyircilerge unutılmaz daqqalarnı bağışlağan Gençlik davulcılar ansambli edi. TRT Avaz televizionı tarafından mahsus bahşışnı, icra etilgen yırğa klip çıqarmaq kibi şerefine nazik, kendisini aqiqiy şarq üslübine lâyıq bir şekilde tutqan 16 yaşındaki çeçenistanlı dülber Zareta Camalhanova qazandı. Nabralась mnogo opıta. Men büyük tecribe qazandım ve duyam ki, endi diger yırlarnı da icra ete bilem. Misal olaraq, qırımtatar türkülerini. Men endi ukraince da yırlamağa ögrendim, amma diger tillerde da ögrenip yetiştirmedim. Niayet, yarışmanıñ eñ qızğın ve kergin daqqaları yaqınlaştı. Ğaliplerniñ adları da belli oldı. Böyleliknen, üçünci yerni üç insan, romaniyalı Boris Koval, Litvaniyadan Indre Malakauskayte ve ukrainalı İllariya qazandılar. Thank you. Üçünci olan isim, Denis Fedoryanko, Ukraina! Ekinci yerge Yakutiyanı temsil etken Yuliana Krivoşapkina ve Ukrainadan opera yırcısı Denis Fedorenko nail oldılar. Bu añlatılmaz bir şey. Buña daa bir siltem oldı, men bu daqqaları Türkiyede de köstergenlerini bildim. Ve yalıñız bilmek degil, men bunı göñlümnen is ettim. Men kendim hamus çalğan dünya virtuozı olam. Bu bizim milliy çalğı aletimizdir. Bu alet Amerika, Afrika, Yaponiyağa qadar er halq ve millette mevcut. Birinci yerni eki sanatçı bölüşti, qazahistanlı Dimaş Kudaybergenov ve Aqrusiyeden kelgen Aleksandr Nemo. Ve, ve. Beyaz Rusya, Saşa Nemo! Obladatelь первого места Саша Немо, Белоруссия! Сложнейший конкурс был, сложнейший. Yarışma pek qıyın edi, pek qıyın. İştirakçilerniñ episi pek küçlü ve istidatlıdır. Olarnıñ cümlesi em ğalebege, em de Gran-prige lâyıqtır. Ya sebâ çuvstvuyu seyças v dannom. Men özümni kerçekten de öz yerimde olğanım kibi is etem. Çünki menim içün aqiqiy şarq, qoqulı, büyük qalaqaydan bir parçasını qazanğanım pek şereflidir. Er ğalipke hatıra bahşışları, diplom ve mahsus mukâfat taqdim etildi. Er kesniñ közlerinde bir sual, süskünlik. Er kes Gran-pri qazanacaq insannıñ adını eşitmek istey. Efendim, Gran-pri qazanan isim, Celâl Abbas, Azerbaycan! Celâl Abbasov, Azerbaycan! Çuvstvuyu, ya sçastliv. Ya sçastliv, çto segodnâ Ğalebe qazanğanım içün pek bahtlım. Men bu aqta kelgenimden berli çoq arz etken edim. Men tırıştım, ğayret kösterdim. Teşkilâtçılarğa davet etkenleri içün teşekkürler bildirem. Bu künniñ kerçekleşkeni içün, maña qıymet keskenleri içün sağ oluñız. İştirakçilerni ise hayırlayım. Final yırı yañğıradı. İştirakçiler biri-biri ile sağlıqlaşalar. Lâkin deñiz qoqulı ve çağa sesi eşitilgen Yalta öz musafirlerini ileride de qabul etmek azır. Esli tı ne znayeş vovse, çto takoye şçastye, çto takoye drujba, mir i pervaya lyubov, esli tı ne veriş v çudo, v to, çto mojeş tı, vsö izmenitsâ segodnâ, tolko tı pover, i vmeste mı otkroem skazku.